Mwako yomo korwa asensemo ya bunyagatanye gutoka se wodi ya Nyakoyo manyakanze una Peter Mengo oyoberekale no bole makuru mwaka buli ya muchimi ya kyanda emeronge 5 toto igare mate yose ni gabete gakole marakaro monto munene oberega chandegete kubwate kanani gabere kago tumia liga rose rukuru emete buna wheelchair asinginje yobotaka tale konyora wheelchair oyo kuriye kero kyobo misiye kurase wodi ya Nyakoyo Felix Mairura manyakanete buna masie nige mukitambokero na komwire wheelchair seri tukurinero oyo kuriye kero weterase kyamagya ODM roboti uru asenchira yobikirano Omugaka Peter Mengo kurwase kenyero gya kyole bunyagatanye egwodi ya Nyakoyo imeje county ya Kisii niga ibuletwe kale biya kolendo mwali ya Karemara atanyale gotara kuru mwaka buli ya mochi ya kyanda emeronge 5 1958 niga menyere gacha ndegete maiga yokunyuma omurugyo yakabaka komobereka eliyoko mosokeno nyanisko komusibya gati ya yanda mange uyanero mugako inde mugako manene aso kumusukuma libagali okumabereka nabungu musukumira bucyampa ando sipina bungu munyara kumusukuma Felix Mairura oyo manyakanete unamasie okoliye kergo kyobo MC kurwase godi ya Nyakoyo ni garuro bokonyi we wheelchair go cyasomugako yo oyobereka gusukumwa neligali lyemete nga promise society ngabatabye kenyoronga kero kende na batimbwati bese ninja ko ndandiki basani ndangangere siringi mondo siringi ibere elindo mugako yanyare ko anyore wheelchair so that yanyare gusukumu tagusukumu na mawango 10 orengana no mugako yo Peter Mengo nigonera gokeire obokonyi obwo ihonje no mulamafu buna mondo chiga mwambingana ngambia mana so kono ndatere gurichea oni yabere byangu sukumnero aba bonds pikuru imyaka yonsi nanya kono ndo ikire sindi bunaye 1958 apudu na bakabo igo nale mulete iguru Felix Gosamasie boigo ni gaje bo serikali ye county amona baraywe sokya nakobaligereria abantu bali bale no bolema anene batali kwenyara kero kende county government ngochere ya donate wheelchairs yigijiro yani ngo chikobeke appeal akinu chigwilije yagichero inumo go nyara wa identify kire binyoro bali batandegete batageta bokonyi mo bakonye ono muracenga giye chikuranga piston 12 mo bazere lakini abantu baito bacandegete so kero kende ngosaba abantu nyasaye karanche imbombo gambio Nyakoyo nintware program yo go identify families chitugutire chitichaire bali bale bine batali kwenyara nyare ko bakonya through program erabe ya county government asebo igo eyamati yago kerege tambukerekyo gyoko mokonya omugaka Mengo elida na gotwa chitenere tukagamba tukaroyo tukateba niko ikatoche torenjera to kora tomokonya mwakorire gente kiya sana mwamonkonya ire ekiagaro monginoye nera onyora ngakia kumusuguma mwamurusiria somote uri konyora bwate ebyanze buneke abantu mbaka bagutwara mu bunawe bare bagocha na mangana mono agine batabwati yokokora ko reporteria Ndizi TV korwa sensemo ya bunyagatanye imeje county ya Kisii iritirane nkuru kwa Vincent Onyancha.